What you're seeing right now is 582 passports from Zimbabwe, Malawians, Mozambicans. Now, this particular Zimbabwean, it was found with a Zimbabwean who is a 42-year-old Zimbabwean, and they apprehended him in Middelburg, which is in Mpumalanga province, after he was found with all this passport. This passport aren't just his, they found money inside this passport. He was supposed to take it to an immigration officer who was supposed to give these guys, like, legalize the owners of this passport. And the total amount of money that was calculated from all this passport is roughly 147,300 rands. That's a lot of money. These immigration guys that are doing backdoor jobs, they're making so much money. So if they didn't catch this particular guy, they didn't arrest this guy, these foreigners will be legalized. So what is wrong in going to do the right thing, like going to Home Affairs and legalizing yourself? I know the process is kind of like scary and difficult, but let's do better. Let's do better. Guys, this is crazy. Namhlanje phango 8 ekseni yabo i-A student lapha eklasini yami masithi A student ngusester ne usester mosebebe seklasini yami ndamxelela nani phofu into nokubana hey icrime apha eklasini yami siyayireport kuba A student wathi mende I'm on it. Mamelani ke into ayenzayo uthatha ifone yakhe iPhone 17 Pro Max ne-terabytes lengaka abantwana nemali yakhona mamelani kodwa yalisha 10,111 ayibamba amapolisa ifoni kanye call center yasemapoliseni ayibamba ifoni kwathiwa singakunceda wathi usisister mamelana apha kukho even emhlophe ehamba kanje iyabhabha ikwela macala oMpumalanga apho isingise khona le van isingise eborderisheni yalapha South Africa izaphuma ithi so ndicela apho niyibone khona lo van leyo niyimise okanye bani kwazi uyimisa niyileqa. But lo van leyo kufuneke imisiwe iseselapha eSouth Africa kwathiwa hey uthi nangoku wathi nditsho wadrop ifoni A-student umsebenzi wakhe uqabile. Umsebenzi wakhe bantase ugqabile nyani ke because ke ngoku amapolisa lapha eSouth Africa ayasebenza xa esefuna. Amapolisa lapha eSouth Africa abantase aqinisa iboots yabo lami itya yeboots aqinisa iboots afaka imuphu angene emotweni tshekudo bayisingisa eyangaseMpumalanga abantase iveni nayo ibihamba kanje njengoba labhakya lamfona ibisithi neveni yamapolisa yabisithi apha emva kwakhe qoba kwakhe izanto zathi xa ziyibona la veni kodwa nansi yayiChevrolet ingathi indalana yona ayintshanga ncam yabo kodwa nansi yamiswa ke bakhuphi isandla ngefestire bathi imamfoka bawo babe besitsho ezanto zikamkhwanazi eza blue lights babesithi wi kodwa ima wamalomfo xa esimalomfo waqhuma ayithi noba bafuna ilicense yabona bazanibuza imibuzo embalwa mhlawumbe wa speeding yabona ezo vibes nyana aphuma emotweni lomfo aphume sephuma nelicense yabo hayi nyana amapolisa athe fandeni ngubani Tomnya hayi ndinguDzangaria wathi Dzangaria waphi hayi ndingwaseZimbabwe kusho chi Dzangaria ngwaseZimbabwe uyaphi fandeni hayi ndiyagoduka kwathi kuthi chi okay Dzangaria imoto yakho le ino GP Dzangaria ewe imoto yami le ino GP kodwa hafu ndikhavula apha emva ke ngokwevenini utshapha kuDzangaria Kavula phemva fondina apha evenini avule uDzangaria ke ngoku uvula abantase selengcangcazela because uyoyika yaba ayevula abantase iveni igcwele qhu zipassport akupassport bandase zipassport kuthiwa ipassport ebezilapho kulo veni bezi 582 ke bandase and ke ngoku into einteresting here passport inonokubana each passport inemali apha phakathi yabona mos passport bandase aninaso kaloku ipassport bandase ingathi zeza ID zakudala yabo so apha ke ngokuphakathi kukho imali yabo kukho imali ebandase zakhutshwa ezo passport zabekwa thaca pha kwakubalwa la mali 147,300 almost 150k bandase ibekwe pha ihamba nezi passport kuyabuzwa kuDzangaria kuthiwa Dzangaria ubusiyaphi
uZangaria caba yena kukho abantu abaziyo pha ebordereni. So uyahamba ke ngoku uya kwezo officials zipha kula bordera, ngiyava bamaziyo stempisha ezi passport. And ke ngoku mamelani bantu asinto yenzekayo, kaloku andithi abantu kuthiwa ezi passport zeza kooMalawi, koomaZimbabwe, koomaNigeria, all these countries, you understand? So ke ngoku bayafika ke ngoku apha eSouth Africa illegally, then benze ke ngoku i-fake passports, you understand? Then ke ngoku xa wenze mos i-fake passport bantase kuzafuneka kubekho istampu esibonakalisayo wena ngelaa xesha ubungena apha eSouth Africa uba ustempishwe kweyiphi passport, ibiyintoni idate, kwathini. Andiyazi ke thina abantu basesesuku yostemp kwenziwa loo nto nekutsho xa ungena kwenye country okanye uphuma kwenye country. So kufuneka eso stampu ke ngoku esitshoyo uba bangene njani apha eSouth Africa. Then ke ngoku loo passport yabo obviously izawuba legal apha eSouth Africa, because then bazawukwazi uphinda bathini isebenzise the same passport uphuma. But into yobana bayisebenzise uphuma ibe ngenaso istampu songena izawukrokrisa. So ke ngoku uZangaria yena into ebeyoyenza ke ngoku ebeyahamba ke ngoku esiyapha kulaa bordera uba mabastempishe abaya abanike le mali, bastempishe ezi passport for ukungena. Then xa efika uZangaria apha eSouth Africa ke ngoku again anike abantu iipassport zabo ba nantsi yakho inasistempu, nantsi yakho inasistempu, kwathini. So ndithetha loo nto ke bantase ba uZangaria ngoku Kgosi Mampuru, because asidlali kanjalo apha eklasini yam, Kgosi Mampuru uZangaria and ke ngoku loo syndicate ke ngoku iya investigator bantase inintsi into yenzeka eSouth Africa. Lo December sizamtya njani because akuzafuneka simtye sisober. Ndisho kuzafuneka sibe sober because what the hell kwenzeke loo nto ke bantase ngento ye-passport. A very warm welcome to Ulwazi Nezindaba. So guys, amaphoyisa athole alert regarding this information. Kutfolakala ukuthi le vote leboshiwe for lenvo lena. It is a man from Zimbabwe lebekahamba ngebhaki lenema registration plates ase-Gauteng. So chances are lo muntu lona mhlawumbe bekaplane ukuhlangana na someone lapha eborder, and le mali etfolakala ephelela kulama passport, obviously it is payment or bribe to get these passports stamp lesingekho emthethweni. Kodwa uNkulunkulu wami abantu ababefika eSouth Africa ngokungemthetho abahambe phela bephinde makubo ku December Jesu kugcwele. Hawu senze speeches sizikhipha namehlo. EThekwini kugcwala amatekisi agcwala amabhasi agcwele yonke into. Hayi. Anike nikhoduke nje nihambeni emakhaya phela niyobona wakhe. Niphinde nibuye ngaleyo bhotshela ngena ngawo ngoba shuthi phela nabantu bobhotsho. Ayikho into esizoyenza ke phela manje baba sisathe sithi akunankinga kaniphinde niyophuma ngaleyo bhotsho. Nike nikhoduke nihambeni emakhaya nizobuya ngoJanuary kuleyo bhotsho futhi. Awe ma hayi sasagcwala. Hayibo. Nokuthi phela kona wonke umuntu ekuzomela ehlala eThekwini anike nikhoduke nje nihambe emakhaya nje. Anike nihambe nje emakhaya umuntu ahambe yodla umbila nenkobe nethanga. Hayibo. Anike nehle nje, anike ningene ematekisini nehle nihambe emakhaya. Awu hey sasapintshana we ma. Hayi.